Amina umntoto ngihlala eThekwini eMsakazi. Yabaniwa angisebenzayo ngapha ngumkeleli ngibuke amabhodlela sinisakami siwela ukuthi yena ngiyambuza angimuthi ngumntolile hawu mama wakhe umuhle umkhulu wathi nabo tata umfazi omuhle. Ayibo mjojo. Sizala abantu abahle nentata umfazi omuhle abatwana ngabo kusho ukuthi mangathatha umuntu ngathatha umuntu onabatwana nje aba-2 3 kanjalo angaphuzi ukundlulisa aphuze azilinganisele kurayidi kanjalo ufuna umuntu ongekahle osexile oyibhekile kwamina ngibhekile angifuni umuntu othethe kulapha naye. Mantiti Mary Mpo Mulwe from Strange. Lisebenza sasebenza ntate wa mokola ka mofana. Ke na le 5 years ntate wa mola hlokahale. I've got 2 children ba ba hlokahale. Dula ke one karatu ke a tshaba. Banyana a ga ke dula I'm free. So this wa ke batla mkhotsi. Nna ntate ke mmatlang. Ke batla ntate a nyeke a mballe hore ke a kae ke sang. Ke ana ka tsuba le nna mona mpatlang. A se hore Yo, ya shimbombi. Ayibo umamthithi. Ayibo. Chadu ke ngena wana wathi ene happy ntate ke mmatlang. No mara wa motho ba mo bia ba jwa bathe a le right. Abugeke. Othola monna ana le bana. Ha ke mmathe bana ke di-problem ke di-satire. So I don't need monna o na le bana. Hoba le nna ke ke one ka motho. Ke na le room ko nyaka tampata tsa kenyaka. Sama lang kulo. Ya kilala Salam. Kansu English. Kilala na apa? Okay. Kenile kamon. Kamon ntate nyana umkenyana. Thank you. Utimanga ngabulubuli. Mina ngomlo. Amina umjojo. Umjojo. Okay. Umjojo. Izinja madoda. Hayi. Ngihlale eSakane. Nami ngihlala eSakane. Ayibo. Uthe wasespread umuzi ekucaleni lo mama lo namanga lo. Ngizeyamshoka. Ngizeyamshoka. Ngifuna umkhulu azoba nethando kimi. And on top of abe nethando. Mkhulu angifuna umkhulu onabantwana. Abantwana bambashona. And so ngiyindlu yami. So angifuni ukuhluphekiswa empilweni yami. Ubaba mnikazi wendlu washona, une-5 years ashona. Yeah. Nami ngibona ukhuluma nkosikazi. Unkosikazi. Nkosikazi sathi ngoba nosibili nahlukene usenokuvela indlu yakhe kahle. Indlu yakhe. Nami funa ngiwandlu. Angibheka ubaba kanani ufele emgugwini etele. Abantwana bakhe mkhulu. Abantwana basetetini. Bangaki? Uyi-1 manje kulezulu. Umntana intombazane umwazana intombazane. Manje sekazala kubabili. Okay, ngokuba mina ngifuna umkhulu onethando. And mina mkhulu ke angifuni nomzukulu empilweni yami ngoba nginabo abazukulu mina. Ngoba kusasa uzongikakekisa ukuthi abazukulu bami abantwana bami ingane zami.
uzokhona uyafoda nto engifune ibe khona empilweni yami ngifuna umkhulu ozongithanda njengami ugogo onethanda Ya nami ngizomthanda. Nami ngifuna umama ozongithanda. okay ngimdala nginandoda ne siyazi ngenza ukuthi ngibe happy empilweni yami mkhulu uhola ngrant Khona igrant. how much you got in bank Yo, leave mine. Ish. Let's see how much you got the bank. ubaba uyamuzona namashili ubaba kanamashili nginemali nebhenki wena unemali engakanani okay awunamali asinangingayengale yapho igranti nami ngangingehamba sihlanganise ineqiniso ebuthando lukhona asiphilisane ngemali yegranti mara ekuneqiniso ngizakubonisa ukuthi mina ngingagakanani empilweni and number 2 angifuna umkhulu ofaka ama-safe boots Hayibo. angifuna umkhulu ofaka isicathulo esemuthulunyana usibhengile Aish. Mansula madoda. Ayizinja mchocho. Akubona bakimanga ipasi. Aish tazo. wena untani Nami ngizomthanda. yanakuqala Umama wasekhaya. uzongibonisa ngani thula ngithanda Uzombonisa ngani ngokulobola. Oh my God. I'm Jojo. Awayidliseli team. Hey. okay Phela yazi nokucocela. Amadlozi. Njengokulobola. asikhuluma nje sikhuluma ngethando lamampela manje mina nawe mina nawe okay ngiyakuthanda I love you Nami yazi. okay That's all. Ay, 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 ay. Ikazi ngizilithumba baba. uyolala kwani or uzoza kusasa Hayibo. tell me true uyolala Hayibo. Tell me through. Uyolala kwami or uyolala kwakho? Hayibo lo mama lo fast akadlali kanjani? Afuna umjovo emshidini manje. kwani or uzoza kusasa Ngilala kwakho. and kwakho kunamakhunjwana kwani uba unamphasa Akunamakhundwana. okay yeah kusasa ulala kwami silala kwakho kuqala okay angifuna ukuzwa amakhundwana encwane amakhundwana angizwa nawo ungabheki ujahile ngiyakuthanda qhegu Manje Qheku. Ayiqheku lamagogo. not manje qhegu ngithi ngiyakuthanda wena uthini ngiyathanda na. okay ngiyakuthanda nawe Awuphinde. Ngiyazwakala. bani Ayizwakala man. nadimuthi Manje okay ona bino solaleni akakubona kenzeli erazidekinyana mara nekusukureke flosheni Hawu. Uthanga iphuni mozo. uzawuthengela ngiyazwakala. ya ukhansa neyami neyakho imali grant mama number 2 angifuna ukuthi makuphuma ngeshwaleni angijasami seshwaleni umbaliseke ngithanda utshwala ngithanda ne-jazz club ngithanda into eziningi empilweni yami angijasile mdala sazabula sithi bone asibuya sibuya sithi bone ya angifuna silaphayela somkhulu Hayibo. idla bamba bakuphakela abantwana alabuswele angineswele abahlaba Uyimpathe mawude. Hayi izenzo zakhe. Igazi yangithatha. Umjovo amakhisi amhlanyisa maye. Ayeyeye dala.
Asikathanda. Ngiyaqala namhlanje umuntu Abasithandayo. awuthandazi. Kulestadium. Wathi bayamphila umjovo ngekhisi. Cela ukuqala kwisilonda phambi kwethuliwe phakathi amen. Amen madala. Kulestadium uyabona umntwana. Wathi ubutop the-stadium. Hayi lo mama lona, hayi bo. Right there. Kudlala isizwe ngeparade. Idabi mjovo. Chile parede mina ngaphambili umntwana. I love you my sweetie. Hayi mina. Asile. Mina ngoNomasonto ngineminyaka eyi-61 ngihlala e-Orange Farm. Ngumuntu nje othanda ukuzapha. Mara lo bogogo uqala loya, hayi loya bogogo loya, hayi ufuwat loya ugcinela umjodo nje, ayikho indaba yakhe, hayi. Ngena social ngiyayithanda ezami lezo ne-outing traveling. Nginabantwana ababo-3 amantombazana, okay, and then nomshado ngangishadile, kepha-ke ngezazi zisemhlabeni ubaba uyahambe emhlabeni akushiye nabantwana. Ispace siba khona ngoba really umuntu sometimes uba lonely. Emakhehleni ngithanda umuntu right, like umuntu ozokhona ukuthi sihambisa indlela naye, ozo-right na-financially, ngoba mina ngithanda into ezi-right, nobulithi kube-right, loving, wabona. Manje ezophuza nakhona ku-right makaphuza, because ngithi ngiyaziphuzela. Mina ngithanda ikhehla, hhayi leli likhehlekile, ikhehla. Hayibo, ikhehlekile linjani? Okuthiwa ikhehla eli-right, ngoba uma ngikhuluma ngomuntu o-right, umuntu o-right ophilayo, o-loving, o-understandayo, onemali, ngoba ngempela uma nginamali, sorry, I don't take. Angibizakile. Ubani isikilo wethu kuhlungu. Nami kushutisele kungilindile. Lezi Ngazathi bamlindisile umjojo la. ngedwa ngisimangafani. Uphuthele ungedwa. Manje kushuthi khona into ebhedayo lapha kunesikhaqa lapho. Hayi ngikade ngibona leta inyamakazayo ilokugele. Ngitsola kade ngisile mahlaba akatambatho bantu bambangisa madevu kile-station 9 kina le-52 years hakinamhozi abatrata mthungweni ngiphila ka o rekisa ke a stoka ke lo rekisa ke batlantate nna a di batle mešanyana ke batlantate ke batlantate a motsho not dark a batijeng a bentelele hanyane. Hayibo, i-date yesithu ayenzakalanga. Kanjani manje umjojo? Yenzakalini ngandaba? Yenzakalini le?
Ngikholwa into ebhedayo lapha ulexhego lam. Hayi ngikade ngibona leta inyama kanjani ingekugela. Ngathi akambanga kahle la. Hayi, Jojo asikisi. Ngitsola kade ngifile mahlaba akatambatho bantu bambalitsa matebo kile station 9 ke na le 52 years ha ke na mokgotsi ga ke rata motho o mongwe le mongwe ke phela ka go rekisa ke a stoka ke lo rekisa ke batla ntate nna a ke batle moshanyana ke batla ntate ke batla ntate a motsho not dark a banditšeng a le motelele hanyane Umjojo wathi uzawuwina lana plus ityakindi. taba lemele yankara ya mang mo right a tsubang yana ke na le bana a ke na bothata ka motho a nang le bana Ukenyangele mama ngolo washoka. Na Bonke bayashoka. Jojo. hayi bo. a ke kena nna ke bone ntate wa ka ke bone yena ya thaba go gana bitso la ka ke nna Reshidi Mahlaba Ya. la tsa ka station 9 Hayi ngikujojo uhlala. khansa lentswe ya kutlwa khansa voice ya kutlwa Ngike ngumjojo. Ngayenzakala 15. ntate o batla mo bophelong ba gago Ngiyabona umama. o jang Ngiyamhlala naye. Ngiyamlanga. o batla mmejeng o tlo dula le ena fela Ufana nje nami ngiyoshada naye ngiyogcina. wena o jwang Atofana nami ngizodula naye. Yakhe uJojo. o tshwana le wena o jwang Mina ngumjojo. hai o na le bana Batala bahlale 13. bangaki Iwani unabazukulu. nna ke na le bana ka 5 Ya. bana ba ka ba 2 ba na le ntate wa bona motsakala Noya. bana ba ka ba 3 ba na le ntate wa bona ke sa tsebe nna o kae e sale ba gola ba motsebe le bona kere nkgositse bona Manje siyabona umuntu ba. ke batla ntate o mongwe Ngikona masibi. wa sebetsa ntate Angisebenzi ekontreshini. le a kgola pension ntle re tlo etsetsa tšhelete ya pension Hawu. Hey. Kwenzeke ezinye Asikwenzeke ezinye izinto. Ayiwanda. manje wena a ke kgole pension le nna ke a rekisa ke a stoka ke tlo rekisa Noya. Hayi ngingayikho la. o tlo kgona wena wona Ngiyokhola. Ngiyakhola ngizenzela imali ngapha ngiziphendisi. Kula mabhodlela. okay mabotle Ngenzaki. okay Ngizakana.
ha ka tla ka monate ka tla thaba ka nnete Ine tunizilani. Nitiklete. Mojijota ngomama nina. ha se ke le teng ka tla lokisa taba Yabona. Zora lala. Bankabuni. Nazilika zishuku. Manubona hapa. Izami. Kala shuma. mama wini ya Yanduka. okay kushoba taba e tla ya pele Mage. ka mo go Kujutula a zilani. je Yeah. Naye konayo. Iboroko. okay ne sai go ne ko ne le tse ka le Yo. Jojo. Hey, mama guys. Hey, namhlanje ngeke ngayenza into enje udate. He. Usuke sothuke kakhulu ke la. Hey, babuya abawethu azosula. Hayibo. Hey. Jo. Yeah. Yeah. Yes. Nkafu. Nkafu. ai banka ba aspis Indukaya mapitero. Kibumkoka. Hayibo. Atana lawa. Sekuqaleni kuthandaziwe yonke into ihambe kahle akuthandazwanga la ngiyabona nami njojo. Yeah. ngabe thanda siyoqala Indukaya mapitero. yona klase eo e nhlatsitse mo ba go tsamaya ko bona Mali. Uzonika. Yobona kwakho. o batla ke tleneng Nginomntwana sura. Hawu, today kwekine hari mjofo. Fast. so lokisitse so ba etelela ka fitlha Tezindoda. na ba right Yeah. okay ke tla fitlha wa kgona o tla ntsha wena ka dikentere go tsamaya go tloya kae Angiyokuthi ngizolo khona ibhizinisi zokuncedisa lapho ngamali yegrama. wena o tla tsoa se o tsamaye lo rekisa ntse ke di rekisa Mina yasina ngisho ngapha ngikoligrama imali government. Wena uyasebenza mali inkinga yiphi la? Ungathi asisiyalo. Hawu. Avele mawungekho serious awukho serious. Danke mjofo. Hawu. ke sebase bile ke thabile a thotse ntate ya mommuso gore ntate o tlo ntshwara gantle go feta bana bana ke kgathetse ke bana bana ga e sale nna ke tswala se ke thola bana bana jale ke a ko thotse so ke thabile Kanti laba bukribona walba ba gapa kae abobaba ba gapa kae uwe a ba gape nna ke a tsamaya yinda a o dutse mo ke a sia a o sa sebediseng ke a tsamaya
ke tloetsa ka wena o sa sebedise kelello o batla nna ke lo phandela ke kgutle wena o tlo ja o robale o suo tsama Ya, ha ke tswa o kgutlitse sekgwama sa ka ke tlo kgona ko wena nna ke batla ntate nna o fana le nga. o tshwana le wena Ya, nka malama Mjojo, kawalak mjojo, dango mjojo, aizinja, mina ngiyakuvuma mjojo, aizinja. otsho ke a utlwa ebile ke a o bona Hayi, inkonzo izivele kakhulu. Umthandile. Nami ngumthandile. Aish, Siyakhomba ukuthi vele siqokolela phumile ngibele simunya. hayi yeah anje ngizawuthi kayi hayibo. Inyani buya pasi. Hayibo. Hey. 74. hayi nna ke na le 52 ke qetile sunday ke na le 53 no hayi ke ratile ka ntate ka nentshaiyo Siyazotola lo yela khona. ya ke batla o etsetse 6 plus Ufuni lasibona umjofo. 74. Lasibona. Hayi. la khona bana ba 6 matwinti a kamo a 6 Mbona namhlanje wathola 2 one time. hayi batla 6 ya one time. la khona ya Yeah. la khona hayi akuzama kajilo Siyakwami namhlanje. okay Danke mjofo. Dani ufuna vele, hayi. Ngisho. selozama kajilo ebona hona ayadula nawo ayamaya ntimo ntate a ke a mata ka wena o itse onka wine a usa wine ha re lo sore wine ha ebile ke nna ke la ka ema o ke tsamao ke iphumolenyana e se ka tlala gohle Kanti laba bukhibona waba. bahamba kae Akuba. bahamba kae Uwe. abahambi nna ke a tsamaya Yinda. a o dutse mo ke a o sia a o sa sebediseng ke a tsamaya hallo Kalasa. Aish. Danke mjofo. Uwe tatu teleyoki. Konke kwakhe kumnandi. Yacela ngizewe. Guys, angiyabonga guys ukuthi nishune in. Hayi nakusasa sizobadayi. Ya. Hlanganeni futhi tomorrow